Cici balik lagi di channel gua, dan di video kali ini gua bakalan kembali mengupload salah satu livery S15. Nah, jadi livery ini baru beberapa minggu, mungkin ada satu minggu yang lalu udah gua buat. Cuma itu di versi S15 O Plus, anjir, itu S14 gua ubah jadi 15, S15 James Dean. Jadi sekarang gua kembali ulang membuat livery tersebut, namun di S15 yang asli, karena di updatean yang baru-baru ini udah ada S15 yang asli. Nah, jadi kita langsung saja ke livery-nya. Di sini gua habis delete progress karena udah kebanyakan banget livery, jadi kayak berat gitu jadinya, apa namanya? Kayak ngelag-ngelag gitulah. Jadi di sini gua udah delete progress dan sekarang gua cuma ada 2 livery. Nah, jadi ini adalah livery S15 James Dean yang bakalan gua upload hari ini. Ya, masih enggak jauh-jauh dari livery yang S15 O Plus-an itulah, cuma di sini dengan basic S15 yang asli. Nah, jadi seperti itulah intinya. Nah, jadi kita langsung saja ke body kit yang recommended untuk livery ini. Nah, jadi body kit yang recommended untuk livery kali ini adalah body kit to Air Performance. Tapi untuk bagian window di sini enggak gua buat per detail karena ya kalian tau lah, kehabisan layer, anjir, ini udah banyak banget. Di window pun udah habis layernya, masih sisa dikit lah. Nah, jadi untuk bumper depan kita gunakan to Air Performance. To Air Performance yang ini, bukan yang ini, kan ada kanarnya gitu lah. Anjir, pakai Rocket Bunny keren juga kayaknya ini. Ya udah, kita gunakan to Air Performance. Fender depan di sini gua gunakan yang nah ini, pilihan nomor berapa ini, anjir, lupa gua. Ya pokoknya kita gunakan yang ini. Ntar nih kok over fender. Oh iya, lupa, belum pasang sasket, anjir. Nah, jadi sasketnya kita pasang seperti biasa. Di sini gua gunakan 2F Performance juga. Fender belakang kita gunakan 2F Performance juga. Full body kit 2F Performance ya. Bumper belakang pun kita gunakan 2F Performance. Tapi kalau gunakan yang ini kepanjangan banget, anjir, turunnya itu. Jadi kita gunakan 2F Performance saja. Ntar kita lihat-lihat dulu. Nah, jadi ya udah sih, kita pakai 2F Performance. Dan untuk spoilernya, di sini spoilernya kita gunakan yang ini biar lebih mirip dengan mobilnya James Dean. Gila. Mungkin setelah livery S15 James Dean ini, gue bakalan buat S15-nya Zico ataupun Dipo, antara dua itu. Jadi pokoknya stay tune terus di channelnya FRB Bali, karena mungkin project-project untuk kedepannya gue masih fokus ke S15 dulu, karena banyak requestan yang minta dibuatin S15. Jernih komen TikTok apa dah. Oke, jadi itu saja kalau untuk body kit. Untuk kaki-kaki, nah kaki-kaki di sini velg yang paling mirip dengan S15 James Dean adalah yang ini. Jadi gua gunakan yang size M, kelebaran 2 kalau nggak salah. Kelebaran 2 dengan ban menggunakan yang stock tapi dengan size W. Nah, jika sudah, di sini untuk rim di sini gua gunakan yang warna black. Dan untuk apa namanya, damper gua atau stockbreaker gua gunakan Bessy Racing custom coilover. Nah, kalau untuk engine cuma gua tambahkan turbo, tapi gua belum gua up HP-nya, horsepower-nya. Untuk interior di sini untuk shifter udah gua ganti, untuk handbrake juga udah gua ganti, jok juga udah gua ganti, harness udah gua ganti, dan steering wheel udah gua ganti. Dan di sini kita tambahkan roll check atau roll check sih namanya. Nah, jadi seperti itu. Ya, mungkin nggak detail-detail banget atau gimana ya, setidaknya udah gua buat dengan kemampuan gua lah. Ya, jadi seperti itu. Jadi untuk bagian body di sini gua menghabiskan 297 layer untuk body dan 247 layer untuk window. Nah, jadi mungkin sekian dulu dari
video gua kali ini atau dari livery S15 James Dean kali ini. Jadi salam dari gua Perbibali, see you next time to the next video.